Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-akini beddemma u s lɛejlan, bac ad d-nawi ɣef temsalt i fi d-yella wawal aṭas i taggara, neɣ deg uzal-akini, akka waḥed n qrib ssaɛa-yakini tura, yeffeɣ-d yiwen, ma s nsemmi ulɣu, un communiqué, neɣ yiwen d texte di la page Facebook n la JSK i d-yeqqaren belli timlilit-nni gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, timlilit n les demi-finales, ad d-yili deg 5 juillet, tenna-d akkagi i d-tenna la JSK. Ma tebɣam ad awen-id-nesken le texte exact i d-texdem la JSK officiellement, ass-akini, ad yili akka waḥed n ssaɛa-yakini tura, lweqt i d-nhegga yettbin-d 29 minutes, mais lweqt i d-nhegga akkenni waḥed n ssaɛa-yakini. Demi-finale Coupe de la Ligue JSK Wydad Tlemcen au stade du 5 juillet. Le match qui opposera la JSK au Wydad de Tlemcen se jouera bel et bien au stade du 5 juillet. Pour rappel, la rencontre est prévue pour mercredi 9 juin à 17h30. Donc voilà d acu i d-tenna la JSK ass-akini ɣef temsalt-akini, tenna-d belli timlilit ad d-yili deg unnar n 5 juillet, anda tebɣa la JSK en même temps ad turar timlilit-akini, la Coupe de la Ligue, demi-finale. En même temps, ad theggi iman-is i la Coupe de la CAF, axaṭer dinna diɣenni i tebɣa ad turar timlilit n tuɣalin ass n 27 yunyu-akini, d la demi-finale nniḍen n la Coupe de la CAF, nettat akked Coton Sport n tmurt n Lkamerun. Donc tebɣa ad theggi, tebɣa ad telɛeb timlilit-akini deg unnar n 5 juillet. C'est un choix, akken qqaren, stratégique i texdem la JSK, mais est-ce que yesmeḥ-as lḥal ayakini? Axaṭer akken teẓram iḍelli newwi-awen-id, nenna-awen belli aṭas n wid i d-yewwin nnan-d belli Lwidad n Tlemsan tugi ad turar di 5 juillet. U diɣenni yeffeɣ-d sɣur yiwen uneɣmas yettwassnen, u diɣenni les sources-ines ṣeḥḥant, Mass Samir Lɛemmari, i d-yennan la LFP maintient JSK, akka t-id-twalam dakini, vote à Tizi. Ṣaḥitu i t-id-yexdem iḍelli wakini. Ass-akini yuɣal-d tamsalt am wakken ur tfuk ara, mazal ur tfuk ara. Axaṭer xas tenna-d JSK akkagi, ɛla ḥsab ayen i d-yenna dɣa Mass Samir Lɛemmari, ass-agi diɣenni, waḥed n 16 neɣ ass-nni waḥed n 20 neɣ ɣer 25 dqayeq akini iɛeddan, yewwi-d diɣenni yiwen n texte anda d-yessefhem, yenna-d la LFP, akka waḥed n, donc, la LFP a maintenu le match, waḥed n 16 dqayeq ayakini i d-yessufeɣ le texte-agi, mbeɛd imi d-tenna la JSK ad yili di 5 juillet, yenna-d la LFP a maintenu le match au stade de Tizi en raison du refus du Wydad de Tlemcen de jouer face à la JSK au stade du 5 juillet. Le WOT a envoyé hier soir une correspondance dont j'ai une copie, yesɛa une copie n Lwidad n Tlemsan, qui souligne le refus du club de jouer au 5 juillet. Du coup, la LFP vient de demander à la JSK d'avoir l'accord du WOT pour domicilier la rencontre au stade du 5 juillet. Sinon, ça sera à Tizi. Voilà, je vous ai dit tout et saḥitu. Tanemmirt-ik, Mass Samir Lamari. Donc, mazal, xas tenna-t-id la JSK, ur neẓri ara tura l'évolution ar zdat, amek ara d-tili, ma tkemmel temsalt-agi, ma d ass n lmatch, neɣ amek ara yeḍru tura, anda ara urarent, ma i 5 juillet, neɣ d akini deg unnar umenzu n novembre. Akken teẓram, la JSK diɣenni mačči d aḥḍer kan temlilit n Coton Sport, diɣenni, axaṭer annar n 5 juillet trebbeḥ deg-s la JSK, tessen ad turar deg-s kter balak n Tizi Uzzu, ladɣa tineggura-yakini, imi akken teẓram d akini annar n umenzu n novembre yefsed cwiya, donc c'est du gazon synthétique, ixeṣṣer, weḥd 3 snin ayakini i t-ɛawden, qeɛden-t mliḥ. Nexdem-awen-id même un reportage, tzemrem ad t-id-tafem dagi Kabylie News Télévision, amek i t-xedmen, amek i t-qeɛden, d lxedma professionnelle, wid i t-ixeddmen. Meɛna, lweqt ar wayeḍ ifetted. Ad nini kan diɣenni, mačči ḥaca la JSK yetturaren deg unnar umenzu n novembre, d ayifi ifetted akka rapidement. Aṭas yettunṭrinin diɣenni dinna, aṭas les compétitions, aṭas tiswiɛin wiyaḍ, ccṭeḥ werdiɛ yettili dinna, ckal ad tili une grande fête neɣ ayen, tiswiɛin xeddmen des cérémonies dinna. Donc, yeqwa urekkuḍ ɣef le terrain, d ayen i f-ixeṣṣer, umbeɛd mi ara ixeṣṣer, la JSK tettuqam cwiya, d nettat i yettenḍarayen, imi ara twali timlilit ines tettaɛer deg unnar-is. Donc, c'est un vrai problème. D wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Bien sûr, qqimet-d yid-neɣ dima di Kabylie News Télévision, ma yella kra n wejdid, ad t-id-nawi srid, nekkni ur nettɛeṭṭil ara. Ad smektiɣ kan wid i d-ikeččmen yid-neɣ, amer d lebɣi ad txedmem le like, le like, atan ikcem-d yiwen uḥraymi ixdem-d le dislike, amer d lebɣi widak ur ten-ttwaliɣ ara. Donc, ad nḥegger akk iman-nneɣ bac ad wen-d-nawi les informations. Tzemrem i yiwet lḥaǧa ad txedmem le like, llan kra ẓẓay fell-as, aḥlil a ddunit anda d-neggra. Donc, d wakini ara wen-id-awiɣ. Ad nuɣal akka ciṭuḥ, nesɛa kra les images ad tent-id-nawi ɣef lbaraj n Takseb. Ad d-nawi diɣen llan kra isallen nniḍen yemxalafen, icudden ɣer même ɣer la JSK, il y a l'association amicale internationale des supporters i ixeddmen leqdic nniḍen n ujmaɛ n tedrimt i la JSK. Tella diɣenni wid yebɣan ad rzun ɣer Garoua, ɣer Lkamerun, zemren, azal n 30 les supporters, les fans n la JSK, zemren ad ddun, meɛna ad xellṣen, ad txellṣen ɣlayet, 30 melyun, wid yesɛan, pourquoi pas. Donc, ad ddun d la JSK bac ad ḥeḍren timlilit, donc, la Coupe de la CAF, demi-finale, akked Coton Sport, ass n 20 yunyu akini. Nekkni aql-aɣ nettabaɛ akkit akini, ma yella kra ad t-id-nawi, u diɣen di taggara n wass tettili tedwilt-nneɣ i d-yettilin tameddit ɣef 9 alamma neɛya, u diɣen mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, d waki d le principe n leqdic-nneɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilit mbeɛd ɣef ma yella-d kra d ajdid. Tura, la JSK, ad d-ɛiwdeɣ kan, la JSK officiellement tenna-d ad uraren din deg 5 juillet, meɛna ffɣen-d isallen nniḍen, ladɣa sɣur aneɣmas Mass Lamari, i d-yennan belli, voilà, Lwidad n Tlemsan yugi, yesɛa une correspondance. Est-ce que tura la JSK temsefham d Lwidad n Tlemsan neɣ ur t-id-tenni ara i le communiqué-ines? Donc, ad nerju ad d-ibin amek ma tamsalt-agi, u diɣen ma tesɛa lḥeqq Lwidad n Tlemsan ad tagi ad telɛeb di 5 juillet. La JSK qui reçoit, est-ce que tesɛa diɣen la JSK lḥeqq ad tbeddel la domiciliation, ad truḥ ad telɛeb di 5 juillet, ma yella ur teqbil ara terbaɛt taxṣimt? D wakini i l'interrogation, mebla ccek ma yella ur msefhament ara trebbuyaɛ, ad tuɣal ɣer la réglementation d acu i d-teqqar, umbeɛd dinna, Miss Taɣaṭ, ad ibin Miss Taɣaṭ d Miss Tixsi, akken qqaren di lemtel, voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.